Паян ҫӗрле Шупашкарта татах ҫулсене хупӗҫ. Ку техника парачӗн репетицийӗ иртнипе ҫыхӑннӑ. Бабушкин тӑкӑрлӑкӗпе Чапаев скверӗнчен Карл Маркс урамӗ таран Ленин проспекчӗпе, Президент бульварӗнчен Энгельс урамӗччен Дзержинский урамӗпе, Карл Маркс, Воробьев композиторсен урамӗсемпе, Петров урамӗнчен Энгельс урамӗччен Николаев урамӗпе, Петров урамӗпе, Президент бульварӗнчен пуҫласа Энгельс урамӗпе хӗресленнӗ таран Гагарин урамӗпе ҫур ҫӗртен иккӗччен машинӑсене ҫӳреттермӗҫ.